Mundu ta desaroyá na un ritmo hopi rápido. Kambionan ta tuma lugá kontinuamente i tin ora esaki por ta sofokante. Ta okey si hende mester di mas tempu pa kustumbrá òf pa pidi ayudo. Nos no ta nunka nos so. Semper tin un hende ku ta paga tinu pa nos. I nos tambe semper mester paga tinu pa otro. APC, Construyendo Futuro. Dikon dòkter ta bini anto? E ta bin bisa mi algu a pasa mi yu. Mi no ke tende no, mi no ke tende niun notisia. Carlos a pensa ku e kens. Di algu a pasa, skol yu yama tòg? Nos pero kiko si tòg? Guys, mi tin un nieuws pa boso. Serio? Ki ta pasando anto? No! Wow! Master a wak e oh bien dushi. Mate. Danki, danki. Great. Cuanto minutos? De plafond? Perfecto. Ok. Ah. Esaki awor si bo pasa paga bo. Bo bat kijk na kas. Ok, bo? Mi amiga bo ta simi kos aki. Ha? Ha? Ku mi amiga? No por simi kos aki. No por keda mas, Carla. Bo no por. Rene ta wak mi. Anto el sa ku mi kasá bela gana. Tur hende tin duele di mi. Mi no ta sinti mi na kas di hendenan aki. Papa, danki bo ta wara mama skol. Danki. No ta problema, Dushi. Hey, Dushi. Otro bia, bon? Bon? Si bo bia. Mi ta mal mama. Mi tene kurashi di bai mi mes yu skol. Carla, ta tur ta ok? Sí, mama, tur cos ta ok. Ta gewoon ta asumi dolor aki. Carla, bo sa cu habia un carta pa bo di bo trabou, no? Abo, kon bin Carla no a bai traha ainda bek? Mi mayornan no lo ke mi mas awor ku mi no tin trabou. Ta kosnan di trabou ke mi bin pa tene nos na altura. Boletin asina. Ay si ma. No. Kon mi ta hasi? Mas sobrou mi ta ña mi ta zuèrpi pa kai ku mi yu. Carla, ki falta bo? Bo konosé Dòkter Gomez, tòg? Dikon bo ta hasi tantu kos straño asina? Carla, sali for di bo kamber, bo bin kuminda dòkter. No! Pakiko no? Mi no sa, mama. Ku tur hende tin e reakshon asina? No, ta e no ta sali for kas mas, dòkter, mi mi por sa. Nunka? E no, e ta den kas henter ora. Asta su tata awor aki tin ku trese su yu skol. Mi ke pasa papia kuné un ratu. Carla? Ta Dòkter Gomez. Mi ta drenta un ratu, oké? Asina spleet awe na skol. Hopi bon, Ramona. Anto kon ta? Tabata dushi? Ah, oké, oké. Bon, bon. Bo ta bai kue un apel? Kue un apel. Señora, meneer, mi ta kere Carla desaroyá un tipo di miedu general, anto esaki ta strob'é di biba un bida normal. Mi no ta komprondé. E miedu no ta realístiko. Carla no tin niun motibu den su bida pa dun'é miedu. Wak, wak, laga mi purba splika boso asin'akí. Carla no tin kòntròl mas riba su sintimentunan di miedu. E kos aki hopi bia por kuminsá despues di un suseso hopi troumátiko. Serka Carla, esaki ta e echo ku su kasá a bai lag'é na estado. Mi tabata sa ku te hòmber hasi e malu. No, mi no ke pa boso a mir'é asina tampoko. Wak, e ta un kombinashon di diferente faktor. Tin e faktor eksterno, pero tambe tin e faktor interno. Bo sa esun ku ta biba den e hende. Ami lo konsehá pa bosnan laga Carla papia ku un sikólogo. Terapia por yuda pa e hende haña kòntròl bèk riba su pensamentunan i su bida. Ami ta Carla i m'a desaroyá mi estorbo di ansha. Anto terapia a yuda mi masha bon mes i a habri mi wowo riba hopi kos. Paso el a siña mi tambe ku ora algu impaktante pasa den bo bida ta bin hopi kos kuné. Ta bin miedu, ta bin ansha, ta bin diferente punto ku por ta ku mi no por a deal kuné. Bo bisa e pensamentu ku mi ta tin e momento ei kon e a stroba mi eigenlijk di habri mi mes, di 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 aserka hende. Mi a e e pensamentu, e mundu ku mi tabata biba den dje m'a sera mi mes den mi bo bisa den mi mes mundu ku a pone ku mi no ker a deal mas ku un hende, mi no ker a deal ku mi famia mes, mi a pèrdè mi trabou. Mi tabata pensa ku ta mi ex su falta, mi no por a ni hiba mi yu skol. Anto esei a pone ku mi tabata bayendo atras. Anto despues bo ta bisa, ok, mi a bai buska ayuda. Mi a asept'é anto, mi a bai aseptá ayuda. Anto einan mi a bin realisá hopi kos den mi bida ku bo bisa bo bo ta habri, bo bisa hey, bida ta sigui. Bo tin un yu di take care di dje, bo tin un famia ku stima bo. Anto hende, bo bisa hende ta yuda bo ku bo ta yega. Anto mi ta bisa, ok, si bo ta sinti ku bo tin e mes, bo ta den mesun situashon ku mi, bo tin e historia e ta e ta yega na abo, bo ta sintié, mi ta bisa terapia ta yuda, yuda masha bon mes. El a yuda ami, anto mi ta kere ta yuda sigur un otro hende tambe. Anto gewoon bo tin ku habri bo mes pa bo pa bo tuma e yudansa si. Terapia ta yuda, el a yuda, el a yuda ami, el ta yuda bo tambe, el por yuda esun tambe, masha bo mes. Sigur, sigur. Un bunita ilustrashon di loke ku nos ta bai kòmbersá di dje awe. Anto pa nos kòmbersá riba e tema interesante aki, manera ba ripará televidente nos ta konhuntamente tresiendo bo un seri di sikólogo ku sigur ta traha riba diferente tipo di trastornonan mental. Konhuntamente ku Capriles Kliniek i tambe otro instanshanan ku ta forma parti di tur loke ta salú mental. Anto pa awe nos tin Geomar Stredel ku ta un sikólogo. Anto e ta huntu ku nos den sèt pa nos ban kòmbersá riba loke ku bo a kaba di mira, e video ku ta papia di ansiedat. Pues awe e tópiko ta ansiedat. Geomar, danki i bon bini serka nos. Sí, danki pa boso invitashon. Hopi bon. Mi ta kere ku ta un tema ku sigur ta hopi, e ta bini dilanti hopi den nos komunidat. Kada bes nos ta keda trese dilanti despues di temporada di covid, trastornonan mental a bira hopi mas vigente, bo ta mir'é hopi mas tantu serka nos hendenan, tantu grandi komo chikí. Ansiedat, e video ku nos a kaba di mira ei, kiko bo por konta nos di dje, di dje? Di Carla, por ehèmpel. Di Carla. Carla tin un trastorno di ansiedat generalisá, manera e meneer a bisa den e video, lokual esei ta nifiká ta ku e tin hopi preokupashon pa diferente kos. E tin preokupashon pa su salú, e ta tin preokupashon pa su yu, kiko hende ta pensa di dje, pa parti finansiero. Entonces ei tabata strob'é tambe pa e por funshoná manera e tabata hasi anteriormente. Serka Carla nos por a mira ku el a wòrdu okashoná, manera mi a bisa no ku ta esei ta e motibu prinsipal, pero el a wòrdu di trigger manera nos ta bisa dor di e parti ku su kasá a bai lag'el eigenlijk. Nos ta mira ku e problemanan di ansiedat ta bini, anto nan ta wòrdu okashoná dor di diferente faktor. Tin momento ku e ta bini dor di, por ehèmpel, un kombinashon di faktornan manera un hende kon su karakter, su personalidat mes ta. Tin hende ku ta preokupá hopi mas lié ku otro hende. Si bo tin un hende ku ta preokupá hopi lié, chèns por ta un tiki mas grandi ku bo por haña un trastorno asina aki. Pero tambe si algu traumátiko a pasa den bo bida, esei tambe por trigger ku esaki ta sosodé. Anto, esei ta e problema ku Carla tabata tin eigenlijk. Oké, oké. Anto e ora ei, si bo tin ku kategorisá, tin diferente tipo di ansiedat e ora ei? Sí, tin diferente tipo. Nos ta papia por ehèmpel di tipo fobia, ora hende tin miedu, ansiedat di algu spesífiko. Bo tin ku pensa e ora ei, por ehèmpel, manera kosnan, manera haltura, Of tin hende tin miedu di drenta den avion. Of un lift. Of den un lift, exactamente. Dus ora nos ta papia di algu specifico of di un bestia specificamente. E cos ta, na Kòrsou por ehempel nos tin nos insectonan, hopi hende tin miedu di nan, pero e ta bira un trastorno ora e ta stroba bo den bo funcionamento. Esei ta e cos principal. E mester ta. Oké, ke men bo por tin miedu, pero ora e miedu bira excesivo ku e ta stroba bo di funciona, Por ehèmpel, di bai trabou òf di bai skol, e ora ei e ta bira un trastorno. Eksaktamente, e ora ei nos por bira un trastorno. Pasobra miedu, en prinsipio, ta normal. Nos tur sa tin miedu, anto ta bon ku nos tin miedu tambe. Pasobra imaginá si bo no ta tin miedu, bo ta hinka bo man den e kandela mas lihe. Pero dor di bo miedu, bo kurpo ta bisa atvertí bo, bisa bo, hey, no, e kos aki ta peligroso. Dus miedu ta un sintimentu normal, sano ku nos tin. Pero e ta bira un problema, e ta bira un trastorno ora e ta eksesivo, e ora e no tin un balides realístiko, ora e ta stroba bo den bo funshonamentu. Sea na trabou, den bo bida sosial, den bo bida privá òf na skol ora ta trata di muchanan. E ora nos ta papia di un trastorno. Sí. Anto manera mi ta ta bisa dus nos tin fobia, nos tin tambe nos tin trastorno generalisá, manera nos a mira serka Carla awor ei. Tambe nos tin ansha di pániko. Dus esei ta un momento ku un hende ta haña un ansiedat diripiente, e ta sinti e ansiedat, e ta sinti manera ku e tin síntomanan físiko, e ta sinti batimentu di kurason, e bola rosea bon, anto e ta spanta asina tantu, e ta pensa, ey mi ta bai muri, òf mi ta bai un atake di kurason, ey òf mi ta bira loko, mi ta bira di kabes. Anto esei ta pone ku e miedu aun ta bira mas tantu. Dus anto e ansiedat ei ta subi di sero bai e pik den un par di minüt. Anto ora e hende dus e ora tin miedu di e síntomanan físiko ku e ta haña. Dus e ora eigentlik e ta bira un miedu pa miedu eigentlik. E ora nos ta papia di un trastorno di pániko eigentlik. Dus esei tambe ta un tipo di ansiedat. Tambe nos tin ansiedat sosial. Hendenan ku tin miedu den situashonnan sosial, por ehèmpel, muchanan pa presentá algu na skol. òf nan tin miedu di bai fiesta di famia òf kaminda tin hopi hende, nan ta evitá e situashonnan aki, anto esei ta pone ku ya nan por ta nan no ta bai trabou mas òf nan no ta bai skol mas pasobra nan tin miedu van kiko hende ta pensa di mi ora mi bai òf hendenan ta yama mi straño òf hendenan tin algu di bisa di mi. Anto esei ta pone ku hendenan den situashonnan sosial ta evitá e situashonnan aki, anto nan no ta bai. Esei ta e trastorno di ansiedat sosial eigenlijk. I tambe nos tin lokual ku nos yama un ansiedat di trauma, eigenlijk ta ora hende pasa den algu traumátiko, bo tin ku pensa riba abuso seksual, abuso físiko, abuso mental òf aksidente di outo grave òf un aksidente grave, anto e hende di nobo sin ke ta den e situashon ei ta eksperenshá atrobe otro momento na manera e ta den e situashon. Anto e ta haña hansha, miedu, e tin hopi preokupashon, e ta pensa ku otro hende ta no por komprondé, dus esei ta e parti traumátiko. Asina tin algun mas tambe, pero mi ta kere, na ya, mi no sa si nos tin tempu pa papia tur, si, nos tin e parti di obsesivo kompulsivo. Esei tambe ta momento ku hendenan tin pensamentunan ku ta keda, nos bisa na hulandes, nan ta keda dring nan mes op, e pensamentunan ta keda bini. Bo tin, e nan ta kai por ehèmpel un hende ku ta na kas, e tin ku sali bai, e tin ku bai trabou, pero e ta riba kaya e ta bisa, ah e mi no sa kuma sera e porta. Anto esei ta trese asina tantu miedu ku e tin ku bai te kas bèk bai chèk e porta. Pero e no ta hasié un bia so, e ta keda sosodé diariamente, tur dia, vários bia riba un dia. Por ta e no por ni yega su trabou, pasobra kada bia e tin ku bin bèk pa chèk. Pasobra si no e ta pensa, hey, aki ratu mi a laga abrí, un kos por pasa. Entonces esei nos ta yama opseshonnan, pensamentunan ku ta keda bini, keda bini, ku ta trese e hansha, ku no ta basá riba algu realístiko. Of e nan ku tin smetvrees tambe ta kai bou di e grupo aki. Splika un tiki di smetvrees. Sí. Nou ja, tin Mi hende. ta hari, pero Sí. e no, e no ta, e no ta dushi. No, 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 e no ta niun tiki dushi inderdaad. E ta, e ta, e ta trese hopi hansha si kende nan. Pasobra hendenan ta ègt pensa ku por ehèmpel si ta shushi, si mi pone mi man riba e mesa, aki ratu mi ta haña un malesa òf mi ta bira malu òf tin bakteria ku ta laga mi bira malu, anto mi por muri, etsetera. Dus e pensamentunan ta bai hopi leu. Ja. E pensamentunan ta bai hopi leu. Awor bo a menshoná Covid por ehèmpel, eigenlijk den Covid nos a wòrdu konfrontá ku un situashon ku eigenlijk e hendenan ku tin smetvrees tin eigenlijk diariamente. Den e sentido ku nos kada bes nos mester a sòru laba nos man bon, nos mester nos no mester a mishi ku tur kos ku eseinan. Pero hendenan ku tin smetvrees hopi bia esei ta lokual ku ta sosodé kaba serka nan. Sin ku tabata tin un motibu. Serka nos tabata tin motibu di Covid, Pero serka nan sin ku tabata tin un motibu bálido pa nan hasié. Dus nan ta laba nan man hopi bia. Eksesivamente hopi. Eksesivamente, eksakto. Un hende ku smetvrees e ora ei a sufri Sí, hopi den eksakto. Covid. Sí, sí, pasobra bo ta mira ku Covid tin bia serka hendenan aki a reenforsá e e e e problema eigenlijk. El a hasi e problema aun mas tantu. Anto bo no ta imaginá bo no ku un hende manera nos ta bisa clean freak, pasobra ta clean freak, bo yega trabou kisas bo tin ku limpia bo telefòn ku wipes promé ku bo us'é òf bo sa kaminda bo ta traha bo tin ku limpia promé ku bo kuminsá traha, kaminda ku e persona ku ta limpia a pasa limpia kaba. Un hende asina ei ta un hende ku tin ku ta ku tin smetvrees? Por, pero atrobe ta bai ora e bira un trastorno, ta bira ke ta strobene di funshonamentu. Dus esei e por ta den e kaso e ora nos ta papia di un trastorno obsesivo kompulsivo, si e pensamentunan ta hopi fuerte, ke hende tin hopi hansha, ku ta p'esei e tin ku limpi'é, anto si e no limpi'é e ta keda ku hansha, por ta e no ta ni bin trabou pasobra e no ke mishi ku e computer, e ora atrobe nos ta papia di un trastorno. Pasobra tin hende ku tin smetvrees, pero nan ta funshoná. Nan ta hasi nan kosnan, e miedu no ta asina eksesivo. Sí, por ehèmpel nan ta bia ku nan kuchara ku fòrki di plèstik, nan kùp di plèstik, kaminda nan sa ku sigur ta nan so a us'é i tir'é afó. No, tin hende asina en bèrdat den bida diario ku bo ta topa. Un trastorno, un dje tipo di ansiedatnan aki, kon nan ta kura? Ku terapia, ku Kos pa bo guli kon. Ta bon pa bisa ku tin terapia, ku terapia kognitivo konduktual, dus e terapia ta basá riba su mes riba e parti riba e pensamentunan ku hendenan tin ku no ta kuadra ku realidat, ku hendenan ta pensa ku hey e chèns ku mi por bira malu dor di mishi ku e mesa ku por ta tin bakteria riba dje, e pensamentu ei ta bai asina leu ku eigentlik no ta kuadra ku realidat. Dus nan ta. pensa ku e chèns ku algu por bai robes ta hopi mas grandi. Òf den e den e kaso di Carla por ehèmpel, bo ta mira ku su pensamentunan tabata, hey, hendenan ta pensa kos straño di mi òf nan ta pensa kos malu di mi, mientras tanto ku eigentlik e no sa ku ta asina, e chèns ta ei ku e no ta asina, pero e ta pensa ku ta asina. Dus e terapia ta pa bai wak riba e pensamentunan aki, ke pensamentunan ku ta okashoná e ansiedat, ke pensamentunan aki ta kuadra ku realidat si òf no. I e otro parti dje pensa di e terapia ta ku bo ta bai focus riba e parti konduktual, dus ta bo komportashon, pasobra nos ta mira si mi tin miedu di algu, anto mi ta evitá esei, e miedu ta bira aun mas grandi, pasobra mi no ta wòrdu konfrontá kuné, anto pa mi siña ku hey, ora mi wòrdu konfrontá ku e kos ku mi ta pensa ku hey, algu por bai robes, hey, nada no ta bai robes. Hey, el a sos, a logra pa mi para dilanti un grupo, presentá algu, anto a bai bon. Pero si mi ta evit'é kada bia, e miedu ta keda, dus e miedu no ta bai. Dus ki bo ta hasi den terapia ku hendenan, bo ta bai wak kiko ta e kos ku nan ta evitá, kiko ta e kosnan ku nan tin miedu di dje ku nan ta evitá, tiki tiki pa nan bai train bèk, pa nan bai den stapnan chikitu, haña e konfiansa bèk ku nan por hasi esakinan. Por ehèmpel, hende ku tin un lift, miedu di drenta den un lift, anto e tin ku bai trabou, anto e tin ku drenta den lift pa bai trabou. Por ehèmpel, nos ta bai traha un plan kuné ku e ta bai den un lift por ta promé huntu ku un hende. E ta eksperenshá esei kon esei ta bai. Despues por ta e ta bai den lift, pero e ta dis drenta ku e porta abrí sali pafó. Despues tiki tiki asina bo ta traha un plan ku stapnan ku poko poko te ku bo ta logra kisas kende por drenta su so den e lift, bai su trabou, yega ne e altura dje edifisio ke mester ta i bai despues bek. Funshoná. Si. Ok. I, sorry, despues ku mi des. Si ta nada. Pasobra bo a puntra mi over di guli algu, mi ta kere bo ke mi remedi Si, eigenlijk. korekto, si. Si, eksaktamente. Si, tin remedi, mi no ta dòkter, seka nos e psikiaternan ta esunnan ku ta bai over di remedi, Ok. pero mi tin ku bisa ku na momentu ku e ansiedat asina haltu ku e terapia no por yuda asina lié òf asina fásil, pasobra hende su ansiedat asina haltu ku bo no por ni hiba un kòmbersashon kuné, e ora ei si nos ta hasi uso di remedinan ku por yuda pa trankilisá e hansha, pa baha e hansha. Anto ora bo tin ku pensa riba remedinan ku ta antisikótiko, sorry, antidepresivo mi ta bisa, anto tambe remedinan ku ta kalmante. Es tipo di remedinan ei sa wòrdu usá den e problemanan di ansiedat. Tin un hende ku por ta ta hanshá henter su bida, pa bida e tin ku sigui bebe e remedinan ei? Hopi bia den e trastornonan di ansiedat, danki Dios nos ta mira ku kombinashon di remedi i terapia òf asta terapia so ta yuda ku hende no tin nodi di keda henter su bida largu ku e ansiedatnan aki. Dus hopi bia esei ta yuda pa e por pasa over dje ansiedat. Anto esei ta nifiká dus ku e no tin nodi di keda huz'ele pa semper. E remedinan. Un hende por tin manera awor e nos a wak Carla, e ta tin ansiedat general, Sí, no? exacto. Pero un hende por tin diferente tipo di ansiedat? Pareu. Pareu, sí. Sí, por, por, sí. E ora e ta hasi e kaso un tiki mas difícil Korekto. naturalmente, pasobra e ora e tin diferente área, e ora e kaminda hende no ta funshoná bon, anto e ora bo lo tin ku trata esakinan tambe. Lokual mi tin ku bisa ta si ku Tin ora e tipo di terapia ku bo ta duna por yuda den un bia pa tur e diferente trastorno, e laga bisa e estorbonan di ansiedat ku hende tin por ta pareu na e momentu ei. Ok, ok. Huntu ku ansiedat tambe e hende por tin otro otro malesanan, trastorno mental huntu ku e ansiedat aki tambe, no? Exactamente. Por ehèmpel kiko asina? Por ehèmpel bo tin pensa riba depreshon. Depreshon tambe ta un malesa di malesa mental. E ta kana huntu? Hopi bia e ta kana huntu, pero ora ei bo no ta mira ku spesífikamente bo ta mira e trastornonan ku mi a menshoná awor. Bo ta mira ku e hende tin depreshon i banda dje depreshon e tin un ansiedat tambe. Pero e ansiedat ei no ta asina spesífiko ku e ta kai bou di un dje tiponan ku mi a menshoná awor ei. Entonces e por ta gewoon ansiedat di hopi hansha, hopi miedu, hopi nèrvioso. Sin ku ta pa un kos spesífiko, sin ku ta pa, laga nos bisa, e parti sosial spesífiko òf esun generalisá. Dus e por ta ansiedat riba su mes, e sintimentu di miedu ku nos tin, laga nos bisa, ora nos ta hasi algu ku por ta un tiki peligroso, bo tin ku mira e ora ku e sintimentu ei e hende ku tin depreshon tine, pero hopi mas fuerte ora. Wow. E problema ta un tiki mas grandi ora. Sí, sí. Mi a yega kombersá ku un hende ku a bisa mi, Bo sa tin ora mi ta sinti asina kontentu, mi ta kontentu na e momentu ei, mi ta kontentu, pero alaves mi tin un miedu, Anto e miedu ei ta duna mi un preshon den mi pechu. Bo ta yam'é un globus gevoel. Kisas pasobra un bes mi a bai dòkter ku un yu di mi ku ku ta sinti manera un druk den su pechu ora ku e tin heartburn no, kimamenti stoma. Anto dòkter a yam'é un globus gevoel. E e druk den bo pechu ku sigur ta e ta laga bo sinti hansha. Hansha. Ta ansiedat? E por ta ansiedat, ta depende, nos lo tin ku papia ku e persona pa nos sa mas spesífiko. Pero por ehèmpel e gevoel ku bo ta bisa riba e druk riba e pechu ta un dje símtomanan ku nos ta mira riba hendenan ku tin e ansiedat di pániko. E ta sosodé ku nos tur por haña pániko trouwens, lokual ku nos ta bisa un angstaanval, un ataka di hansha, un ataka di miedu. Tin ora por ta bo mes a lei di par'e bo ta sinta un kaminda of bo ta hasiendo algo, di repente bo ta sinti sierto sensashonnan físiko, anto esei por ta ta laga bo spanta un rato, pero despues bo ta sigui hasi bo kosnan, anto e ta bai di su mes. Esei ta un kos ku nos tur por pasa. Pero esei ta un trastorno di pániko, lokual ku ta sosodé ta ku e hende ora e sinti esei, e ta spanta asina tantu, anto e ta kuminsá pensa, Hesus, ei tin un kos ku no ta bon ku mi. Mi ta bai haña un atake kurason. Pasobra por ta ora el a sinti e sintimentu di e drukgevoel riba su pechu, òf el a sinti manera su kabes a bira un ratu, anto e ta pensa, Hesus, ei mi ta bai kai flou, òf mi ta bai muri. Anto esei ta trese aun mas anshedat. Anto ora bo ta haña un sírkulo di anshedat. Entonces, e sírkulo ta pone ku e anshedat ta keda bira aun mas tantu, dor di lokual ku bo ta sinti i lokual ku bo ta pensa. Pasobra ta normal ora bo sinti ansha ku bo kurason ta kuminsá bati mas duru, ku bo ta kuminsá lora sea na otro manera, dus ta normal. Pero e hende ta pensa, no, tin un kos ku no ta bon ku mi. Anto esei ta pone ku e ansha ta bira aun mas tantu, mas batimentu di kurason e ta bai haña, mas por ta e drukgevoel riba su pechu tambe, mas e biramentu di kabes, etsetera. Anto eseinan ta pone ku e ansha ta keda Keda, keda, anto ora esei nos yama un trastorno di pániko eigenlijk. Ku tambe mester di un tratamentu. Ku tambe mester di un tratamentu. Den e tratamentu ei e persona ta siña ku mi por sinti e lokualnan ku mi ta sinti, pero ku esei no ta nifiká ku tin algu malu ta bai sosodé ku mi òf ku mi ta bai kai flou òf ku mi ta bai haña atake kurason. Pasobra ora bo ta kore òf ora bo ta hasi deporte tambe bo kurason ta kuminsá bati mas duru. Pero bo no ta spanta dje esei, pasobra bo sa, bo ta pensa, ah no, ta dor ku mi ta hasiendo ehersisio mi kurason ta kuminsá bati mas duru. Awor, dus den e terapia di trastorno di pániko bo ta siña e hende ku bo kurason por ta bati mas duru pa kualke un motibu, pero sin ku ta algu erg ta bai pasa. Pasobra si bo ta bon di salú, bo ta bai dòkter, nunka bo ta tin un problema, bo no tin nodi bai pensa ku, hey, mi ta bai un atake kurason, pasobra bo a spanta. Juist, juist. Un mayor ku tin yu awor aki, bo mes sa, awor aki ta ingles ta manda, TikTok, internet, nos muchanan ta papia hopi ingles. Un yu bisa un mama, mama mi tin gana di bai sali bai kuminda tur hende awor aki na e fiesta aki pasobra mi tin social anxiety. Un mayor asina tin ku wòri? Lo mi, si lo mi ta e mayor, lo mi sinta papia ku e puntr'é kon bin e ta pensa ku e tin un social anxiety, pasobra lo mi ke tende di dje dikon e ta pensa esei. Paso, tin biaha muchanan ta ku e palabranan ku nan ta tende, nan ta usa, pero nan no ta usa e kisas korekto. Pasobra un social anxiety ta nifiká atrobe ku bo tin miedu pa situashonnan soshal, en bèrdat, dus por ta e tin miedu òf e no ta sinti su mes kómodo den un situashon soshal, pero e por ta ku bo ta verlegen tambe. Ora bo ta verlegen bo ta mucha òf asta hende grandi, ta lógis òf hende straño, bo ta sinti un tiki di nèrviosidat ora bo ta bai den un grupo. Pero e ta bira un problema ora e ta bai stroba bo funshonamentu atrobe. Si bo ta ripará komo mayor e mucha no ta bai skol mas pasobra e no ke ta den kontakto ku otro muchanan na skol pasobra e tin miedu kiko nan ta pensa di dje, kiko nan lo ta bai haña di dje. Òf si bo ta tende komo mayor ku hey diripiente e ta sera su mes hopi den kamber, e ora ei bo lo tin ku por ta kuminsá wòri un tiki mas tantu, pasobra e ora ei bo ta mira e señalnan tambe ku bo ta bisa hey e ta strobando e funshonamentu dje mucha. Pero mi ta kere semper ta bon pa tum'é na serio, pero puntr'el kon bin e ta pensa ku e tin esei. Ora ku bo mir'é tambe den klas ke tin miedu di hasi un pregunta, pasobra esei eigenlijk ta e no ta e no ta e ta traha den bo kontra. Pasobra si bo pensa van oke no, mi tin bèrgwensa di hasi un pregunta, e ta den bo kontra. Anto rei ta algu ku bo tin ku tackle. Sí, bo bo sigur mi ta kere ta bon pa papia ke mucha ora i tambe. Anto ora bo por bai wak ku ta ègt un social anxiety òf ta verlegen, anto ora tambe tin kos na manera ku un sikólogo di mucha por papia kuné pa wak kon e por pasa over dje parti di ta verlegen ei etcetera. Ok, nos tin kuater seis un ochenta i ocho ochenta i ocho via di nos tablet, televidente bo por manda bo pregunta pa nos psicólogo ku ta ei presente. Probechá pasobra e por kontestá e preguntanan ku lo bo por tin tokante di nos tema ku nos tin awe, ansiedat. Nos ta kombersando ku Geomar Stredel. E persona aki ta bisa, Mi ta un hende, mi drenta avion, mi ta hansha masha tantu. Kiko mester hasi pa kita esaki? Ok, bon pregunta. E por ta un fobia di spesífiko over di algu, un kos konkreto ora nos ta papia di fobia. E pregunta ku lo mi tin na e señora òf e meneer ta, e señora ta drenta den avion tòg, si òf no? So, si e ta drenta tòg bai hasi su biahe, anto e ta sinti tòg su mes tòg hanshá den avion, pero e ta bai si, e ta bai si hasi su biahe. Dus e no ta stroba su funshonamentu kompleto. Pero mi por imaginá mi ku no ta niun tiki plasentero si bo ta sintá den avion, anto bo tin e hansha, dus e no ta plasentero. Anto lokual ku e señora lo por hasi Ta tambe e hora di relahá, purba di relahá, purba di ta trankil, eh, esei ta algu ku e lo por hasi. Pero si e ta sinti ku hey no, pero e ta dimas, e lo por buska yudansa sea ku un profeshonal, sea ku un sikólogo, ku lo por para ketu na dje van hey, unda, kiko ta e pensamentunan ku ta kousa e miedu. Pasobra hopi bia ta e pensamentunan, pasobra tin otro hendenan tambe sintá den avion ku no tin e hansha ku e señora ta eksperenshá. Dus, waarschijnlijk e señora ta mira henter e situashon di ta sintá den un avion otro for di e otro hendenan ku no tin e hansha. Korekto. Hopi bon. E televidente ke ta bisa, Ami tin ruimtefobie, lift, sinta patras den outo di dos porta, drenta un establesimentu ku ta hopi será, buska pasa unda tin porta ku por sali lihé. Mi no sa lòk portanan di wc, Unda ku mi bai? Miedu pa keda será, hansha, avion, ai no, yu kansa mi, e ta bisa. Sí, e por ta hopi ferfelu, pasobra si bo wak bon tur lugá ora bo drenta, ya, bon sa unda e salidanan ta si algu sosodé, dus mi por imaginá mi. Tambe, bo, depende na ki manera spesífiko, pero bo por ta papia aki di un klaustrofobia, ya, nos ta bisa klaustrofobia ora ta den lugánan será, Anto e ora ei tambe tratamentu por yuda p'esei. Pero e ora ei tambe atrobe bo ta bolbe wak e perso e meneer aki kiko ta su pensamentunan ku ta okashoná e ansha ora e ta den e situashon. Anto esei ta e lokual ku bo tin ku tackle den e e terapia, si lo bo bai hasi un terapia. Si. Un persona ta puntra ku ta normal ku un hende di 38 aña ta verlegen ainda. Mi ta puntra pasobra mi ta verlegen, e ta bisa. Pero e tin 38 aña di edat. Sí. Ja, mi ta kere verlegenheid no konosé edat. No konosé edat, no, sigur ku no. No konosé edat. Sí. Sí, por, ja, tin, nos tin, nos ta papia di introvert, extrovert. Tin hende ta hopi mas introvert ku otro, hè. Esei ta nifiká ku bo ta mas den bo mes, bo ta mas ménos, laga nos bisa, habrí den situashonnan soshal, kisas dus tambe un tiki mas verlegen. Dus esei por, sí, klaro. Un e mesun persona verlegen aki ta bisa ku e tin miedu tambe ora ku e ta den un outo, anto e shofèr ta kore duru. Ya. Sí. Atrobe, ya, miedu ta algu normal. Si e hende ta kore duru i sin ta responsabel, ta normal ku e señor aki tin miedu tambe. Dus e ora ei, ya, bo no ta papia mesora di un trastorno òf un estorbo. Ta dependé di e situashon. Si e tin miedu di ta den tur auto, ni maske kende ta kore auto trankil, rustig, antombra e ta evitá esei tin ora òf e ta strob'é den su funshonamentu, e ora nos ta papia di un estorbo, anto e ora ei tratamentu tambe lo por yuda. Pero si ta un hende ku ta kore iresponsabel, ta lógis ku e señora tin miedu, anto ta bon ku e tin miedu, pasobra esei ta alert'é pa e wak e situashon ku por ta peligroso. Sí, sigur. Ke ta normal, televidente. Sí, sí. Bon tardi, mi a pasa over di kanser tres aña pasá i tur anochi ora mi bai drumi mi ta haña miedu. Òf ora mi tende un hende a fayesé. Ta hopi difísil pa mi drumi anochi òf manera mi sinti algu mi ta kuminsá pensa ku ta e kanser por a bin bèk. Kiko bo por bisa wende asina aki? Nou ja, mi por imaginá mi ku e señora, e persona aki tin e miedu, anto pasobra ta algu hopi ingrijpend el a pasa den su bida, algu ku por ta traumátiko, anto ora ku e ta pensa. E e e importante pa e señora ta pa wak si tin en bèrdat señalnan klaro ku ta mustra ku por ta e kanser ta ei bèk. Si e señalnan aki no ta ei, anto e ora ei e señora lo no tin e nesesidat di tin miedu p'esei si no tin niun klase di. Kon ta bisa bewijs ku ta mustra ku por ta e kanser a bini bèk. Dus esei ta importante. Papiando over di e señora, un kos sikier ku mi kere bisa, tin un estorbo si ku nos ta yama hipokondria, anto esei ta miedu di tin un malesa ku lo por laga bo fayesé òf ku lo ta èrg. Esei tambe ta un tipo di trastorno ku mi no a para ketu riba dje, pero dor ku mi ta tende e señora bisa. Pero den e señora su kaso esei ta e pregunta ku ta un trastorno paso e señora tabata tin un malesa en bèrdat. Sí. Korekto. Kiko por hasi pa dominá e miedu òf fobia ora bo ta bai den un aparato di MRI? Hopi bon pregunta. Sigur. Bo por hasi un terapia, pero un terapia no ta algu ku ta bai, komo bo ta bisa? Ku ta bai yuda mesora. Anto tin bia un hende tin ku bai den MRI mas lihe ku ta posibel dor di su salú. Entonces bo no tin e tempu e ora ei. Anto lokual ku nos a hasi ta, nos a rekomendá e ora ei pa e hende ei huntu ku e dòkternan ku ta trat'el, kisas por duna un remedi ku ta un kalmante ku por yuda pa e hende ta trankil, ku e hende ta rustig, anto ora ei e por drenta e aparato sin ku e ta sinti su mes asina hansha. Sí. Sí, e aparato ei ta hansha bo bèrdat. Maske bo no tin, bo no ta un hende ku ansiedat. Eksaktamente, eksaktamente. Dus mi ta kere por ta señora, e señora aki mi no ta kere ku tin un trastorno, pero ta un aparato ku nos tur sa ku ta krap keseinan, no ta agradabel, dus bo ta sinti bo hansha en bèrdat. Sí, sí. Kòrda ku bo no por yama riba e tablet kuater seis un ochenta i ocho ochenta i ocho, bo por manda nos bo whatsapp, sí, televidente. Bon dia, mi tabata subi ròltrap bon bon. Despues ku mi a haña evenwichtstoornis, mi a haña hopi miedu i esei ta kansa mi. Tambe ta algu ku por trata? Sigur, ta algu ku por trata. Por wak atrobe kon realístiko e miedu ta ku e señora tin. Paso, por ta e tin e evenwichtstoornis, pero kuantu bia e ta ègt haña un problema ku algu lo por sosodé na e momento ku e ta kanando si òf no. Paso tin ora nos tin un motibu ku nos ta preokupá pa algu, Pero e, anto e motibu ta bálido, pero tin ora e ta bira mas grandi ku nos lo mester tin miedu, hè. Sí. Pasobra, por ehèmpel, mi, mi, e señora por tin miedu en bèrdat por ta ke por kai, pero por ta e chèns ke e ta kai no ta asina grandi, apesar ku e tin e evenwichtstoornis. Sí. Oké. Ami tin hoogtevrees. Tur altura mi tin miedu, e ta bisa. Ora e ta den avion, e ta lesa un buki anto esei ta hasié rustig. Sí. Claro. Tambe ta un bon Ta un bon, kos bon pa tips. kompartí. Sí. Si bo Sí. tin distraishon ta yuda, hè. Sí. Si bo, pasobra bo no ta bezig ku e pensamentunan ku ta hasi bo hanshá, dus esei tambe por yuda pa si bo ta bezig ku algu otro bo ta sinti bo mas trankil. Dus p'esei ora di avion en bèrdat por ta lesa un buki òf hasi algu ku ta lag'é e sinti su mes bon, ku no ta lag'é kòrda solamente riba e mi ta den un avion, mi ta den un avion. Juist, sigur. Un hóben ku no ta gusta sali for di kas, solamente sali bai skol bin kas. Wak televishon, e ta riba tablet, skucha muzik. E sa kon pa komuniká ku otro sí. Pero e ta preferá di keda den kas. Kon bo por denominá un hóben asina aki? Mi ta kere ta bon pa pa papia ku e hóben pa wak kiko ta e motibu ku e no ke sali for di kas. Pasobra si en bèrdat ta ku no ta pasobra e tin miedu òf e no tin ansha, por tin hopi diferente otro motibu Ku un obesina. E por tin algu di aber ku su karakter, ku su personalidat, e por tin algu di aber ku outismo, por ta tin hende, tin personanan ku tin outismo tambe ku no tin e nesesidat asina grandi di tin kontakto ku otro hende, dus nan tambe ta apartá nan mes. Dus e por tin diferente motibu. Dus ta importante pa un hoben asina, si tòg e mayornan ta preokupá, anto e hoben mes tambe ta manera, oke, mi ke loke kambia si òf mi ke wak kon lo por otro, Nan tambe por buska ayuda profeshonal pa wak kiko e problema ta spesífikamente, anto despues pa wak kiko lo por hasi pa ku e problema. Sigur, sigur. Mi ta ripará ku lift ta un problema basta grandi pa hopi hende riba e tablet aki. No tantu lift na Kòrsou eigenlijk. Sí, korekto, sí. Bon, nos tin televidente di Hulanda tambe, mi no sa ku ta di Hulanda, pero no, e numbernan aki ta di Kòrsou. E ta bisa bon spliká i hopi interesante. Mester ta prepará pa kualke situashon, e ta bisa. Emery tambe ta pro problema. Mi no mag di drumi i bo no mag di drumi manda bo soño, bo mester ta lantá. Nunka ami a bai aden niun motibu ainda, e ta bisa. Sí, si bo mester drumi hopi hopi ketu, si no bo tin ku hasi full e tèst di nobo. Ami tin miedu, pero no miedu di bai un dòkter òf di bai hasi un kos erg, pero mi ta sinti. Síntomanan na mi kurpa, anto mi ta grita, el a sigui ku K, anto ku hopi miedu, e ta hopi laf, e ta bisa, mi ta spera ku ta grita e ke men. Dus e tin miedu, pero no miedu di bai un dòkter òf di bai hasi un kos èrg, pero mi ta sinti síntomanan na mi kurpa, anto mi ta grita ku hopi miedu, e ta hopi laf, e ta bisa. Si mi tende bon asina, e ta zona manera e lokual ku mi a bisa ku por ta un trastorno di pániko, he, ku e ta sinti sierto kosnan na su kurpa, anto esei ta pone ku e ta spanta, anto esei por ta un trastorno di pániko, pero esei atrobe importante ku e señora lo por buska ayuda. Kisas ta bon pa bisa e manera ta bo ta bai bo dòkter di kas, bo dòkter di kas bo ta splika un tiki kiko ta e kosnan ku bo ta enkontrá, anto bo dòkter di kas esun ku por verwijs bo dor na un sikólogo, por ehèmpel ori. Hopi bon. Sigur. Anto loke ku un televidente ki ta manda, e ta bisa bon tardi, ami ke konsehá tur hende pa dal e stap pa bai buska yudansa profeshonal. Paso ami tambe tabata hansha asina tantu ku mi no por a bisti karson largu. Mi mester a para kantu kita paña den outo. Despues di haña yudansa awor tur kos ta bai bon. Ke men tin speransa. Sí, sigur, sigur. Sí. Gewoon bo tin ku kue e baka na su kachu i maak er werk van, manera nos ta bisa na Hulandes. Esaki ta bisa, Mi tin miedu pa mi no keda sin haya trabou nunka mas. Mi tin miedu di bai den un lift, no pa mi keda pegá den un lift, sino pa e moveshon ku e lift ta hasi. Mi tin miedu pa mi no keda sin òf dikon mi ta soña ku skol kada bes. Esaki tin diferente tipo di ansiedat, no? Bo tin ku buska un yudansa profeshonal, si. Esei lo por yuda, sigur. Ocho aña pasá mi a haña un aksidente ku outo, e sal e outo a sali for di un zijweg i subi kaya. Mi a keda ku hopi miedu. Ki ora mi yega na un punta di anchi, mi ke sa ku mi por para e outo ku mi man, e ta bisa. Mi tabata sintá den banda di e shofèr. E hansha i e miedu t'ei ketu bai. Ja, ja. Nou ja, esei ta zona komo manera mi a bisa hoy un trastorno di hansha dor di un situashon traumátiko. Ta bon pa bisa pa ku e tipo di hanshanan aki tambe nos tin un tratamentu, un téknika ku nos yama EMDR, ku tambe tin bon resultado pa hendenan ku tin problemanan di hansha, foral hansha spesífiko, hansha di trauma, esei tambe por yuda, sigur. Sí. Un hende ku ta soña ku kada bes hende ta kore su tras pa mat'é. Ya, bon pregunta. Soño ta algu ku ainda ta hopi difísil pa nos por bisa, pasobra tin bia soñonan tin hopi di haber di lokual ku nos ta bezig kuné durante dia. Anto esei ta e pregunta, mi no sa por ta si ora tin strès, tenshon òf preokupashonnan durante dia, anto esei por ta ta duna ku ta uit su mes den un soño asina. Pero ya, difísil pa bisa kiko un soño ta nifiká òf algu asina. Sí. Korekto. Bon tardi, ami ta un hende muhé ku tin hiperventilatsie i mi sanger ta abou. Ora mi kome, mi tin miedu. Ora mi sali mi so, mi tin un sapatu òf mi tin un spantu den mi, sorry, mi tin un spantu den mi ku kasi mi no por hala rosea. E kos ku mi tin ta sinti aki ta insoportabel. Dòkter, kiko e kos aki ta? Miedu òf pániko? Nou ja, mi bisa, pániko ta miedu. E hopi eksesivo. Dus ta mesun kos mi ta kere. Mi ta kere ta importante pa wak tòg pa buska yudansa tambe den e kaso aki spesífiko pa wak for di unda e miedu ta bini spesífikamente, kiko ta e pensamentunan si ke señora aki. So mi por imaginá e por ta e señora aki tin pensamentunan van hey, si mi no, si mi, si mi bai pafó mi ta haña hiperventilatie anto kiko hende ta pensa di mi òf por ta mi ta bira asina malu no tin hende nan no sa kiko nan mester yuda mi kuné. Por ta e pensamentunan ei ta sòru pa e miedu e pániko pa ora e ta bai sali pafó. Sí, sigur. Nan ta puntra si bo por hasi hipnoterapia? No, ami no ta hasi hipnoterapia. Tin hende ta hasi na Kòrsou si? Mi a yega i tende di hende ku ta hasi hipnoterapia. Mi tin ku bisa den psikologia moderno e ta wòrdu hasi aun ménos, kada bia ménos, pasobra e no ta un tipo di, laga nos bisa, terapia ku for di investigashonnan a sali afó ku e ta ègt yuda pa e problemanan bira ménos. Dus esei mi ta kere ta e motibu ku den Psicologia moderno eigenlijk, laat ons bisa de laatste tempo no ta sosode asina tanto, pero tin hende cu ta haci el ainda, si. Si, sigur. Ok, un televidente ta bisa, mi yu ta bisa cu mi parce autista, e ta bisa, tur be cu mi come, mi ke come den mi mes tayo, cu mi mes cuchara y bebe for di mi mes glas. Ja. E no ta autista, e ta un tiki Ja, ja. clean freak, Si, smetvrees. Nou ja, nos kada un tin nos kustumbernan tambe tin ora. Korekto. Anto, mira, no no ta tur kos ku nos ta hasi por ta ku ta nèt otro for un otro hende, nos tin ku klasifiká mesora komo un un trastorno mental. Sí, sí, hopi bon. Danki Dios boso a trese e tema aki dilanti, hopi hende, pa no bisa nos tur, ta den e situashon aki, for di despues di Covid e situashon a bin dilanti. No ta tur hende ke sali kas te pa bai buska yudansa, asina dip e miedu ta. Ma danki Dios tin Dios pa nos resa, e ta bisa ousilio. Nos ta den nos ultimo preguntanan. Mi ta soña ku kakalaka hopi bia, anto tin ora mi ta soña ku hopi kakalaka di yen grandura atrobe soño. Ta un meneer, e tin 38 aña di edat. Sí. Ja, atrobe ta difícil. Mi, mi no por bisa kiko. Soño ta algo ku nos no sa sigur. Nos no por bisa, ey, soño ta nifiká tal i tal kos for di psikologia. Dus esei ta difícil pa duna un splikashon pa ku esei. Sí, sigur. Bon, nos a bai en extenso riba e tema di ansiedat. Aki televidentenan a puntra tambe riba e tablet. Awe nos a kombersá ku dòkter Geomar Stridel, e ta sikólogo. Anto si bo ke un sita serka dje kon tin ku hasi, kiko ta e stapnan? Nou ja, normalmente un hende ta bai ku su problemanan serka e dòkter di kas. E dòkter di kas esun ku eigentlik ta hasi un sorto di screening pa wak si en bèrdat e ta pensa òf e tin e pensamentu ku lo por tin algu sikológiko, sikiátriko, kende mester di yudansa di un sikólogo òf un sikiater. Anto e dòkter di kas ta dun'é un verwijsbrief eigentlik pa e por mèld su mes an serka nos. Den e kaso aki ami ta traha na Klínika Capriles na GGZ Kòrsou. Pero tin otro sikólogonan tambe pafó di Klínika Capriles. Tin sikólogonan ku ta traha pa nan mes, ku tin nan mes praktijk. Anto e dòkternan di kas tambe por verwijs einan tambe. Pero ora esei ta e stap. Dòkter di kas, bo ta haña un verwijsbrief, serka nos bo ta bini si na riba inter siman di parti di meinta, si ku mi te ku dies or di meinta bo ta bini ora ku bo verwijsbrief, bo ta haña un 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 verpleegkundige serka nos ku ta hasi un screening, ku ta hasi un aanmeldingsgesprek. Anto ora e ta esun ku ta wak serka kua di nos sikólogo òf kua sikiater e kliente lo mester por bai e ora ei. Ok, hopi bon. Danki ku bo a tuma e trabou di bini serka nos awe i nos ta sigui riba e temanan aki, si topikonan sigur. Bo a mira kuantu hende a manda pregunta, ke men ta topikonan ku sigur ta di interes general i ta biba den nos komunidat. Danki, señor Stredel. Si, tabata un plaser. Danki. Nos a kombersá ku sikólogo Geomar Stredel. Ku a kombersá ku nos awe di ansiedat. Anto, manera m'a bisa bo na kuminsamentu di programa, kisas nos por bai den un wide shot kaminda ku bo ta mira ban di mi e blasnan ku ta bisa Mi Stima Kòrsou. Anto bo ta haña nan na dos koló, tantu e koló blou komo e koló hel, pero tur dos ta koló di nos bandera. Anto riba dje bo ta mira un Kòrsou, Mi stima Kòrsou anto ku nos bandera di Kòrsou. Si abo tambe ke e blasnan aki spesialmente pa dia di bandera e number di telefòn ta 695 6958 òf 561 1770. Si ta bon nos tin ku hañ'é riba pantaya tambe un djis aki ratu 695 6958 òf 561 1770. Esei ta e numbernan di telefòn ku sigur bo por yama pidi pa e blasnan aki si bo tambe ke kumpra un di e blasnan aki spesialmente pa bo tin sea na bo ofisina òf bo tin un party òf bo tin algu ku bo ta organisá dia 2 di yüli próksimo ku ta otro siman. Bo por yama e numbernan di telefòn 695 6958 i 561 1770. Mi stima Kòrsou, e blasnan aki ta warda abo tambe. Ora ku nos ta bèk, nos tin mas pa bo despues di break. No bai.